I know you feel this movement right here. Hello mga guys, tingnan nyo. Maraming spinach. Yung iba, kinain na namin. Tapos, ito para to sa soup. Ihahalo ko. Soup? Soup. Basta yun. Tapos, ito pa lang yung umpisahan ko. Ngayon, inaano ko siya guys. Hinihiwa-hiwa ko kasi gagawa ko ng ispanak, no? Burek. Ito na, fine. Maliit kasi yung chopping board. Mahirap maghiwa, kaya kailangan konting portion lang yung kukunin ko. Ngayon, nagluluto na kaagad ako kasi nga, nag-ano si Damna, sabi niya, Mami, punta kayo sa last break time ko ha. Eh, anong oras na? Kaya, madali ko itong matapos. Mamaya ko pa naman to. Dadaan pa din kasi kami ng market, kaya ganun. Para ready na ito mamaya. Para luto-luto na lang. Okay guys, kararating lang namin. Ngayon, nagdadala si Damna ng, ay madumi na to, kailangan itong labhan. Wait lang. Bautang ko. Hindi na naman siya kumain, no? Diba? Buo na naman. Carrots niya nandito pa din. Bumili din siya ng kaninang yuka. Ben başlayın can. Başla. Tamam. Tamam. Evet. Önce çorbasını Para kay Damla. Ne diyorsun? Aha. Cola. At ang ating Maximus na sobrang favorite ko guys ito. Cola. Yan na ya. Alvin baba na yun. Bawat umidyang galing sa nanay niya may dala siya. Ngayon, ay papalambutin na natin ito. Ha? Tatlını bitirmişim. Neden? Ha, bu kadar kaldı değil mi? Ben yiyeceğim bunu sonra. Evet sonra. Yemeyeceksin değil mi? Ben de biraz kahve yiyeceğim. Sorry. Önce bak. Ya. Bir dakika. Saat 3'e geliyor. Önce o çorbasını içine çocuk. Ciddi söylüyorum. Boş ver şimdi göreyi. Zaten ısıtmayacağım. Damla önemli. Tamam biliyorum. Sus. O yan, naiiyak na naman ako dahil sa sibuyas. Ito. Chinap-chop. Tapos pinapalambot ko na rin yung aking spinach. And then paghahaluin ko lang itong dalawa na to. Pero lulutuin ko muna to. Itong sibuyas. Then itong ating yufka. Hahatiin ko siya. Ama beni yakaladı. Kim? Niluluto na natin yung ating onion para hanggang mag-translucent siya. So, kumuha na po siya ng banana. Şunu ver şimdi. Kusuro ba? Şunu da biz yiyeceğiz. Ito na yung ating, Gel. pangpalaman sa ating burek. Ngayon, magkakape tayo mga guys. Kape. Şey. Su. Ha. Su Ben kaynat. ben süt gerek yok ki. Su kaynat. Senin için. Sen içmiyor musun? Ben içeceğim ama tam süt kullanıyorum. Ha, o zaman bana su kaynat. Damla da istiyor bu. Ekmek. Önce bunu istedim. Dur. Ha, biz börek yiyince. Tabii. Bunu yiyeceksin. Bana şimdi su kaynatma. Çok ayıp. You're a sweet tender lover. Açık. Ne aç? Su mu kaynatacak? Senin için. Tamam. Aferin. Bir de Sen bir şey uyuyalım. yapıyor.
Kontrol etmek Ben için. kontrol edeceğim. Gözümü takayım. Sen git. Ben geliyorum. Tamam, go later, Damla, later. Git git. Gusto Var ba? ni Ricardo. Hindi talaga siya pumayag eh. Bana bak. Ginawa niya yung homework niya, siya lang mag-isa eh. Siya na rin yung nagbasa ng mga instruction. Hindi ko siya tinuturuan. Birer ekmek. 16, 15, 10, 12, 13, 6. 2, 4, 6, 7, 10, 14. 4, 6, 7, 6, 8, 9, 8, 10, 11, Ritmik sayı ikişer. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16. Tamam. Evet, çok hızlısın. Bunlara kontrol etmeye gerek var mı? Meron pa siyang homework. 10, 20, Dictation naman yan. 100. Bunları onar var mı ayırdın gruplara? Eşit değil mi onlar? Aferin. Bu? 10, aferin. Bu kuzadan beraber yaptık bunu. Yani sen yaptın, ben gördüm. Tebrik ederim. Yes, oldu. Tamam. Ters oldu. Şimdi bunu versin Damla. He? Fener abla vereceğim Hayır sana. hayır, çıkmasın. Fener abla vereceğim. Pınar gelsin alsın, elleme. Ben vereceğim. Sen mi götüreceksin? Evet. Maksimum. Hayır, şimdi maksimum değil. Biraz sonra Mami gelsin. Ha tamam. Sen get to go, you have to wait for me, okay? Ama anneye... Ben de vereceğim anne. Dur, Pınar gidecek mi? Arayın Pınar'ı. Ben bakayım. İnternet az mı? Yavaşladı mı? Bilmiyorum. Bana öyle geldi. He bak, börek hazır. Acı. Akira gelsin mi? It's okay. Getirsin mi? Acı. Suni acı Tamam. kenir Annelere nasıl götüreceğiz? It's okay. Boş ver. Ha, Ben Akira götürsün annelere. Doğru. Sen o zaman sen kendin gelip alırsın. Tamam. Haydi bay bay.